Bismillahirrahmanirrahim. Itinagan ti Allah, ti managparabor, ti manangaasi. Wal fajr Babaan iti parbangon, walayalin ashr ken iti sangapulong nga rabii. wasyaf'i wal watr Ken iti agpapada, ken haan nga agpapada. wallayli idha yasr Ken iti rabii no lumabas. hal fi dhalika qasamun lidhi hijr. Haan kading adda kadigitoy iti prueba para kadigit itattao nga nasisirib. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad. Haan mo aya nga nakita no kasatno nga sinango ni Apom dagiti tattao ti Ad. Irama dhatil imad. Nga nagdadangkaw da kasla iti tiddog nga puste. Allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Nga awan iti kaparehas da nga pinarswa dito'y daga. Wa thamud alladhina jabu as-sakhra bil wad. Ken kadagiti tattao iti Thamud nga nagbabalsig da kadagiti babbato ijay tantanap. Wa fir'auna dhil awtad. Ken kini Faraon nga makinbagi kadagiti paspasok. Alladhina taghaw fil bilad. Nga sobra iti panagsalungasing da iti rabaw ti daga. فأكثروا فيها الفساد. Ken nangaramid da iti adu nga panagranggas. فصب عليهم ربك سوط عذاب. Isu nga binukbukan isuda ni Apom iti agsasabali nga panagrigrigat. إن ربك لبالمرصاد. Pudno nga ni Apom ket pirmi iti panagbantay na kadakwada. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. Ken iti tao no ti Apo na ket padasen na isuna babaan ti panangted iti ranyag ken regregalo kanyana ibagana pinaranyagnak ni Apok. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. Ngem no padasen na isuna nga parigaten ti panagbiag na ibagana nga ibabainnak ni Apok. كلا بل لا تكرمون اليتيم. Haan, ngem haan yung met nga itatrato iti ulila iti parabor. ولا تحاضون على طعام المسكين. Ken haan yung nga idagdagadag nga pakanen dagiti pobre. وتأكلون التراث أكلا لما. Ken alaluno ninyo nga kinaagom iti manmana. وتحبون المال حبا جما. Ken ay ayaten nyo iti baknang ti sobra nga panangayat. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا. Haan, no iti daga ket marumek agenggana mapulbos. وجاء ربك والملك صفا صفا. Ken no umay ni Apom nga kakadwana dagiti anghel nga aglilinya. وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان. يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. Ken iti impyerno ket iya sideg dayta nga aldaw ket malagipto ti tao. Ngaminyapay iti may tulong na kanya na dayta nga pananglagip. يقول يا ليتني قدمت لحياتي. Ibaganan to, nang ipauna akla ko ma, tinasasayaat nga aramid para dayto yabiyag.
فيومئذ لا يعذب عذابه أحد. Gaputa dayta nga aldaw, awan iti mangdusa nga kapada iti panangdusa ni Allah. ولا يوثق وثاقه أحد. Ken awan iti manggalot nga kapada na nga manggalot. يا أيتها النفس المطمئنة. Ibaganan to kadagiti nasisingpet, o si kayo nga napnek nga kararwa. ارجعي إلى ربك راضية مرضية. Umay kayo agsubli kini Apo yung agraragsak, ken maragsakan isuna kenyayo. فادخلي في عبادي. Ken sumbrek kayo ditoy kadagiti adipen ko. وادخلي جنتي. Ken sumbrek kayo ditoy paraisok.